たもう忘れたい。嘘が嫌いだってこと君がよく知ってるだろう。 Who the hell are you? 知らない人。 The point of no return もう戻れない。この胸に刺したナイフ君には見えないだろう。 There is no second chance All of us crash and burn crash and burn。 もし逆の立場なら君は耐えられたのかな。 How can we return？ 言い訳はのになぜ君が crying？ 別に責めはしない。でも許せそうにない。純粋な女神 Turn into a devil。 見抜けなかった僕も悪いよね。完璧な演技に完全に騙されてた。 Who the hell are you？ 知らない人。